Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртеҫҫӗ. Почта пулӑшӑвӗ тата пахарах пулмалла. Ӑҫта мӗнлерех улшӑнусем тумалла, кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей почтин Атӑл пӗрре макрорегион ертӳҫипе Сергей Орловпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗсенчи касса техникине улӑштарнӑ. Шупашкарта, калӑпӑр, ҫынсене меллӗрех пултӑр тесе электронлӑ черет йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине палӑртрӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май почта ҫыхӑнӑвӗн хушма уйрӑмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫитес ҫул Радужный тата Благовещенски микрорайонсенче пурӑнакансем те почта пулӑшӑвӗпе аякка каймасӑрах усӑ курма пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне автомашина паркне те ҫӗнетнӗ. Нумай пулӑшӑва ҫитес вӑхӑтра килтен тухмасӑрах илме пултармалла. Малашлӑхра йӑтса ҫӳремелли касса терминалӗсем ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Почтальонсем килтен киле ҫӳресе коммуналлӑ пулӑшу тата тӗрлӗ тӳлеве йышӑнма пултарӗҫ.